Cette nuit, j'ai décidé de résoudre le plus grand mystère de ma vie. Quelque chose vole ma nourriture depuis 3 semaines. Et non, j'habite seul. J'ai décidé de poser une caméra cette nuit. Et c'est là que tout a commencé. Écoutez bien, le frigo s'ouvre tout seul. Regardez, les chips sont possédés. Elles essayent de s'échapper. J'en étais sûr, quelqu'un ou quelque chose manipule la nourriture. Un bruit grave, boum, retentit dans la cuisine. C'est quoi ça? Un mini-vampire ménager? Je le savais, le cambrioleur du frigo, c'était toi. Le voleur n'était pas un fantôme, mais un chat avec un diplôme en infiltration. Je vais vous dire un truc, j'ai peur qu'il ouvre bientôt mes mails.